Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Етап-етапла ауааԥсыра руалафахәы рызшәахоит, ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи аамҭала русура аанкылахоит. Афымцалашара ашәарҭадара алыршаразы аштаб аӡбамҭала уаха аҵх агәы инаркны ашьыжь асааҭ 7-нӡа аинтернет аусура иаҟәырхуеит. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Ауалафахәы ашәареи былтәыла аиқәыршәареи рызҵаарақәа ирзааҭгылеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо афинансқәа рминистр Владимир Делба иазгәеиҭеит, актәи аетап аан амчратә структурақәа русзуҩцәа руалафахәы шырыҭаху. Аҩбатәи аетап аан иазгәаҭоуп амиграциатә маҵзуреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи, аҳазылхратә еилаки русзуҩцәа ауалафахәы рыҭара. Анаҩс асоциалтә сфера аусзуҩцәа руалафахәы рызшәахоит. Аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа адырра ҟаиҵеит афымцамч аусхкаҿы аҭагылазаашьа уадаҩ иахҟьаны ԥхынҷкәынмза 11 инаркны 17-нӡа аҵара процесс шаанкылахо. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәба иҳәеит, ахәышәтәырҭа дуқәа рҿы агенераторқәа аус шыруа. Уажәазы абылтәы шыҟоугьы уи нҵәаанӡа ҩаԥхьа иаагатәуп, еиҳаракгьы ареспубликатә хәышәтәырҭеи ахшараиурҭеи рзы. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҳәеит Егрытәи агидрофымцастанциа аҿы аӡҭачы аҟны аӡы амаҷхара ишаҿу, уи агәҭынчым русцәа рнамгар залшом. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны аминистррақәеи аусбарҭақәеи русеицура акыр ишхадоу. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит абылтәы ҭиирҭа хадақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Анагӡаратә мчқәеи абылтәы ҭиирҭақәа рнапхгаҩцәеи рҽеимаданы агәабзиарахьчареи ача зӡуа аусбарҭақәеи азинхьчаратә структурақәеи атәылахьчара аминистрреи зегь раԥхьа иргыланы былтәыла ишеиқәыршәатәу еибырҳәеит. Уажәазы абылтәы маҷымкәа иҟоуп, убри аан хшыҩзышьҭра азутәуп абылтәы зҭиуа ирықәу ауал етап-етапла ашәара. Анаҩс ианаамҭоу абылтәы аагара. Бадра Гәынба афымцамчи атранспорти рминистрреи афинансқәа рминистрреи адҵа риҭеит абылтәы аазгои дареи реимадара ҳәаа ақәдырҵарц. Вы в курсе того, что происходит в стране, в энергетической сфере, в частности. Есть серьёзные сложности с оплатой перетока, который необходим для населения, для нормального функционирования объектов жизнедеятельности. К сожалению, те резервы, которые имелись у нас, они имеют ограниченный характер. И буквально сутки-двое у нас будет приостановлен переток, оплаченный с Российской Федерации. Собственные возможности выработки Энгур-ГЭС по тому притоку, который сегодня есть, это не от 4 до 6 часов в сутки мы можем подать свет. Не отключение, а подача света. Учитывая данную ситуацию, конечно, очень важная история с обеспечением топливом страны. Это связано будет и вопросы с обеспечением бесперебойного питания социальных объектов. В первую очередь, конечно, это объекты медучреждения. Хотели бы сегодня сверить часы, понять объёмы, которыми вы располагаете, какие резервы мы могли бы заложить на поддержание и функционирование этих объектов. Что касается оплаты, мы постараемся все обязательства перед Минздрава попробует оплатить, значит, топливо, которое будет направлено. Ну, наверняка будут какие-то сложности, перебои с финансированием. Просим вас в этой ситуации пойти навстречу и дать нам некий временной отрезок для закрытия тех объёмов, которые вы будете поставлять этим социальным объектам. Заявки, которые они дали, в дальнейшем тоже, исходя из наших возможностей, будем оказывать максимальное содействие. Тем более таким важным объектам, как республиканская больница, роддом, соответственно. Но и наши возможности, они тоже имеют определённые ограничения, да, вот, поэтому тут надо как-то, тесно взаимодействуя, наверное, всем сейчас в данном случае организациям, занимающимся этой деятельностью, и с вашей стороны тоже, чтоб определённые, да, взаимодействия в каких-то вопросах были. Я докладывал министру финансов, министру связи. Там есть долги, но снабжение не приостановлено, оно немножко секвестировано, что касается Министерства внутренних дел. Министерство обороны в полной мере, Государственная служба охраны также. Но тут традиционно вы правильно отметили, что СГБ, да, погранотряд СГБ и главка СГБ. Мы просто не работали, я имею в виду нашу компанию, мы не работали с медучреждениями. Ну, естественно, если будет такая необходимость подстраховать или кто-то обратится, мы готовы. Афымцамч аиҷаҳаразы уаха асааҭ 12 инаркны 7-нӡа аинтернет-провайдерцәа ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо аинтернет дырцәарц азы аӡбамҭа рыдыркылеит афымцатә шәарҭадара ашьақәыргыларазы аштаб аилатәараҿы. Амаининг 40-45 мегаватт афымцамч агоит ҳәа азгәарҭеит. Ҳтәылауаа амаининг азы амаругақәа ахьырзықәгылоу ахатә ҩынқәа рыҩналаразы афымца хылаԥшра аусзуҩцәеи азинхьчаҩцәеи азин рызҭо азакәан апроект иаарласны аус адулатәуп аҭагылазаашьа арҽеиразы. Афымцамч аинтернет ираҿыхра аамҭа алхлатәуп аусбарҭақәеи абанкқәеи русура рзынагӡалартә еиԥш. Аилатәараҟны иалацәажәеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыда алагаларазы азҵаара уаҵәы ишазыхынҳәуа. Предложение одно — это отключение интернета. Второе предложение — это ЧС, изучить его правовые нормы, если есть необходимость, просить парламент в ускоренном режиме как бы принять то, что необходимо добавить. Третье, по энергонадзору срочно, Джансух Эдуардович, с юристами вашими быстренько, пожалуйста, проект решения правительства по тому, чтобы энергонадзор мог проверять везде. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи, аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиеи, аҿари аспорти русхәқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагбеи, аҭоурых-культура ҭынха ахьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа анапхгаҩы Гарри Сангәлиеи иалацәажәеит аиқәԥареи атлетика хьанҭеи рышкол уаанӡатәи ахыбра акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьатәы. Аҟәа Аршба имҩаду аҿы игылоу зыбжа бгахьоу ахыбра аԥсшьара мшқәа рзы еимырхит, ауаажәларра рхаҭарнакцәа уи ишаҿагылазгьы. Аспорт ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла ари ахыбра арбгара азин рымамызт. Убри аҟнытә аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо ишҟа аҳәара ҟарҵеит ахыбра ҩаԥхьа аҵара аминистрра азырхынҳәра дацхраарц. Валери Бганба иазгәеиҭеит ахыбра азинтә статус азҵаара аҭҵаара дшалаго. Азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи убасгьы аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо ишҟа аҳәара ҟарҵеит ахархәарахь иҟам егьырҭ аспорттә хыбрақәагьы ашәҟәы иҭаргаларц. Валери Бганба иҳәеит уаанӡатәи аспорттә хыбрақәа ргәаҭаразы акомиссиа шаԥиҵо. Аԥсны аҵара аминистрра адырра злаҟанаҵаз ахҟьаԥҟьа зхылҿиааз ахыбра аӡәгьы ирымҭаӡацызт. Уи арбгара азин ыҟаӡамызт. Аԥсны аиҳабыра 2002 шықәса рзы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны ари ахыбра аҵара аминистрра иатәуп. Аҵара аминистрра иазгәанаҭоит ас еиԥш иҟоу асоциалтә инфраструктура обиектқәа рыхьчара акыр ишхадоу. Избанзар, ихадоу аҭыԥ ааныркылоит аҿар ргәабзиара арӷәӷәара аус аҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аилацәажәараҟны иазааҭгылеит ареспублика афымца усхк аҟны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа бааԥсы. Адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит анагӡаратә мчқәа аус рыцуразы. Ҷыдала азҿлымҳара арҭеит амаинингқәа русура аанкылара азҵаара. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәба аилацәажәара мҩаԥигеит. Иазгәаҭан афымцамч аусхк аҿы ауадаҩрақәа шыҟоугьы, ахәышәтәырҭақәа ирыхәҭоу ацхыраара шроуа. Убри аан ахәшәқәа раахәара маҷк ауадаҩрақәа шрыцу иаанхоит. Афинансқәа рминистрреи дареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы Аԥсны атәылауаа рыхәышәтәра иацырҵоит аԥара анырзоурыжьлак ашьҭахь. Ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын мза 7, 23 сааҭ рзы аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо аштат иалам ицхырааҩ Омар Сергеи-иԥа Смыр Аҟәа аресторан Дольче Вита аҟны ажәа имаикит Гагра араион апрокурор Пкьын. Смыр напылеи шьапылеи апрокурор ихы дасуан. Анаҩс Смыр абџьар ааҭыганы Пкьын иахь ирханы изныкымкәа дхысит. Ари ахҭыс азы ԥхынҷкәын мза 8 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи рықалақьтә усбарҭа аҭҵаара аҟәша ашьауӷатә ус хацнаркит Омар Смыр иганахьала. Анаҩс ари аус Аҟәа ақалақь апрокуратура ашҟа идәықәҵан аусҭҵаара ацҵаразы. Уажәы аԥшааратә усқәа еиҿыркаауеит Омар Смыр дахьыҟоу аҭыԥ шьақәыргылан иаанкылараз. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы. Уаҟа иазгәаҭоуп. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ақәгәыӷуеит Шьамтәыла асуверенитети акзаареи реиқәырхара шалшо. Шьамтәыла иҟоу арратә кризис акыр ишәарҭоуп иара атәыла азеиԥш арегионалтәи жәларбжьаратәи ашәарҭаразы. Шьамтәыла ажәлар ргәаҳәареи рхақәиҭреи ҳаҭыр рықәҵоу шьақәҳарӷәӷәоит закәанла ҿыц иалырхуа аиҳабыра аус рыцура ҳшазыхиоу ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Аԥсны аекологиа азы аҳәынҭқарратә еилакаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Уи азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 34 миллион мааҭ аԥара азоужьын. Аремонт ахьынӡанаргахьоу анаҩстәи анҵамҭаҿ. Аекологиа азы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбра ахаҿра ԥсахуеит уажәазы. Аихагыла ахәҭак аҟны аҭыӡқәа ус рыдулоуп, афымцамч, адашьма, аԥенџьырқәа уҳәа ԥсахуп. Аремонттә усурақәа хыркәшаны аусзуҩцәа еиҭарҿыцу руадақәа рахь игьежьхьеит. Егьи ахәҭаҿы акәзар, макьана ауадақәа ааба рҿы аремонт мҩаԥысуеит, аусурақәа 70% рҟынӡа инагӡоуп иахьазы. Абри ҳахьыҩнатәоу ауада ала ҳалагап, убыс иҟаҵан зегьы. Абри штукатурка ҳәа изышьҭоу ақьырмыт аҟынӡа иамхын зегьы, афымца лашара мҩанызго аҭелқәа, урҭгьы ажәхьан, урҭ зегьы амхын. Ажәакала, иааилыхны иҟаҵан ауада зегьы, адашьма иқәыз ықәхын. Ара апаркет ҳаман, аха апаркет анышә аҿы ишьҭан. Иқәхны, тёплый пол ҳәа изышьҭоу, уи шьҭаҵаны, нас техникала аиқәыршәара, кондиционер уҭахума, ҿыц иҟаҵоуп абра иаажәбоз зегьы. Аусбарҭа аусзуҩцәа араҟа 1994 шықәса раахыс аус руеит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аиҭашьақәыргыларатә усура ҳәа акагь мҩаԥгамызт. Аусбарҭа иҟанаҵаз аҳәарала, ҳтәыла аминистрцәа реилазаараҿы ақәҵара рыдыркылеит аремонт азы афинанстә цхыраара аҟаҵаразы. Уи азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 34 миллион мааҭ аԥара азоужьын. Ашықәс нҵәаанӡа аусурақәа зегьы рхыркәшара азгәаҭоуп. Аиашазы, аибашьра анеилга инаркны, иахьа уажәраанӡа аремонтқәа ҟаҵамызт. Ҳуадақәа уада иреиԥшымызт, ҳмебель амебель иеиԥшымызт, ҳԥенџьырқәа аԥша ркылышәшәо, аусура азыҳәан даара угәы хшәартә еиԥш аҟынӡа абас аҭагылазаашьа ыҟан. 15 шықәса инаркны, есышықәса аҳәынҭқарраҿы иалазгалон абри азҵаара. Ремонт ҟаҵатәуп, ремонт ҟаҵатәуп, абааԥсы ҳәа. Уаанӡа иҟаз Роман Саидович Дбаргьы уигьы дшаҿыз даҿӡан. Аха аҳәынҭқарраҿы иҟамызт амал, ашьал иҟамызт, аԥара иазоурышьҭӡомызт. Анцәа ичны сынтәа иҟаҳҵаз ааԥхьарақәа рҿы аҭак ҳауит, аремонт зықәнаго аҳәынҭқарратә хыбрақәа рсиа ашәалоуп ҳәа. Амебель ари аремонт иалаӡам. Иааиуа ашықәс азыҳәан ҳара ҳамч, ҳаргьы биуџьет ҳамоуп, ҳара ҳамч ала ԥыҭк ҟаҳҵар, ԥыҭк еиҭа аҳәынҭқарра иҳаиҭар, ҳҽеиҿаҳкаартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аекологиа азы аҳәынҭқарратә еилакы аколлектив 46-ҩык ыҟоуп, 28-ҩык араҟа аус руеит, егьырҭ араионқәа рҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы аҳра ауан анцәа дзыхшаз Ацқьа Мариа лныхачаԥа. Ари ахҭыс раԥхьаӡа акәны иҟалеит. Аныхачаԥа Аҟәатәи ауахәамаҿ иқәгылан, анаҩс Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра ашҟа ииаргеит. Убраантәи аныхачаԥа егьырҭ атәылақәа рышҟа иргоит. Адунеи атәылақәа жәпакы ирҭаараны иҟоу анцәа дзыхшаз Ацқьа Мариа лныхачаԥа арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи ауахәамаҿы иҟан. Изҭахыз зегьы иамҵаныҳәарц азы алшара рыман. Ацқьа Мариа лныхачаԥа иааизакны 67 тәыла ирҭаахьеит, ахԥатәи аныҟәара хаснаркуеит ҳтәыла ала. Я знала, что икона будет в Москве. Я позвонила руководителю фонда, который называется «Под покровом Божьей Матери», который организовывает это всё, и попросила, чтобы именно крестный ход эта икона начала с Республики Абхазия, потому что, проезжая по Абхазии, я вижу, сколько могил воинов и как здесь чтят именно ту память воинов. И для нас сейчас это очень важно, тем более великий праздник, день 80-летия Победы. Аныхачаԥа знысраны иҟоу амҩа иадырҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира алаҵарамза 10 рзы 90 шықәса ахыҵра. Мариа лныхачаԥа Аԥсныҟа иааргарц алшара рызҭаз Ацқьа Ааӡаб Вонифатии иамадоу агәыҳаларатә фонд ауп. Иара арахь аагара аидеиа иадгылеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра. Ари аб Виссарион ианиаҳҳәа абри аҩыза Ацқьа Мариа, анцәа дзыхшаз Мариа лхаҿсахьа аикона иааргоит ҳәа аниаҳҳәа, иара даара гәахәарыла идикылеит. Иацы иқәгылан Аҟәатәи акафедралтә собор аҟны, ауаа рацәаны инеит, хәлаанӡагьы ауахәама аартын, ажәлар гәахәарыла ирыдыркылеит, иеигәырӷьаны. Анцәа иҳәон, Ацқьа Мариа илыҳәон, даара ихҭыс дууп, избанзар ахаан иҟамызт уи аҩыза, нас сара исыздырӡомызт абри аҩыза Ацқьа Мариа лхаҿсахьа адунеи аҳәынҭқаррақәа зегьы ирылаҵәаны, иакәыршаны ишаарго са исыздырӡомызт. Анцәа дзыхшаз Ацқьа Мариа лныхачаԥа Аԥснынтәи амҩа иқәлоит Сербиаҟа, анаҩс Берлин. Аиааира ду амш азгәаҭара аламҭалазы Москваҟа ихынҳәуеит. Аныҳәақәа раамышьҭахь аныхачаԥа ҩаԥхьа аныҟәрақәа ирыцнаҵоит егьырҭ атәылақәа рахь. Хықәкысгьы иамоуп адунеи аҿы аҭынчра ҭышәынтәаланы иҟаларц азы амҵаныҳәара. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәса реидгыла, абас ахьӡуп иаԥҵоу ауаажәларратә еиҿкаара ҿыц. Уи аӡыргара мҩаԥысит аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» апресс-центр аҟны. Аиҿкаара ахантәаҩыс дамоуп Викториа Хәырхәмалԥҳа. Аԥсны аҳәса реидгыла аԥҵара ахықәкы, уи иааннакыло аҭыԥ уҳәа ртәы иалацәажәеит аизараҿы. Хықәкыс иҳамоуп ҳаидгыла иадҳаԥхьаларц аҿар, абаҩхатәра змоу, апрогресс иазықәԥо, асоциалтә зҵаарақәа ҭызҵаауа, збызшәа, зкультура, аҿиара хьаас, гәҭыхас измоу. Аха араҟа ахәарҭара ду алоуп аиҳабацәа рԥышәа, Аԥсны ахи аҵыхәеи, уи анҭыҵи зыхьӡ-зыԥша ыҟоу аҳәса раҳаҭыр, рдырра, рдунеихәаԥшра. Аҳәса реидгыла аидеиа ҳхы-ҳгәы иҭҳажьуеижьҭеи акрааҵуеит. Иҳамоуп аԥҟа-ԥҵәа, апрограмма, ҳагәҭакы бзианы еилаҳкаауеит. Насгьы араҟа шьахәла ҳхы иаҳархәар ҟалоит Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҿы инхо, аус зуа аҳәса нагақәа рылшарақәа. Урҭи ҳареи аиҩгныҩра бзиа ҳабжьоуп. Мы все сейчас являемся свидетелями исторического события. Я с самого начала зарождения вот этой организации, так случилось, что я была. Мы познакомились с Викторией на программе Международного потока, президентской платформе «Женщина-лидер», которую мы закончили. И потом у нас как-то вот начали мы общаться. И когда вот она услышала, что такое Союз женщин Абхазии, она говорит, вот, Союз женщин России, видите, сразу же, вот и пошёл процесс как раз развития Союза женщин Абхазии. И мы, конечно же, Надежда Владимировна, она является советником Екатерины Филипповны Лаховой. Вот, и мы чем могли, начали уже помогать. Там, конечно, было много, путь у нас был тернистый у вас и у нас. Когда вот женщины в правовом поле, они объединяются, они очень много сделать могут, и они могут обеспечить тыл нашим мужчинам, нашим семьям. Аԥсны амилаҭтә банк алаҳәара ҟанаҵоит агәаларшәаратә монета Аԥсҳа Леон шыҭнажьыз. Аԥсарқәа 500 рыҟоуп, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьопуа. Ахаҿратә ган хыхь агәҭатәи ахәҭаҟны иануп аԥсуа ааҳрахсаала асахьақәа, Анаҟәаԥиа, Қәҭешь ҳәа иарбаны. Хыхь агәҭаны ихаргьежьны иануп Аԥсны абанк, иара убас Аԥсны аҳәынҭқарратә герб арельефтә сахьа. Ашьҭахьтәи аган агәҭантәи ахәҭаҿы иануп Аԥсҳа Леон ипортрет аганԥшыларала. Арыӷьарала ҩцәаҳәакны хыхьынтә ҵаҟа илашьҭуп аҩырак Аԥсҳа Леон ҳәа. Ачаԥарҭа Москватәи амонеттә шҭа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 13-18 градус еиԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.